Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Zay no antony. Prezidan malgas finn pibliye enn dekre pou disolision parlman, me bann depite lopozision finn vot so destitision azordi. Passport and Immigration Office pou bizin inform Financial Crimes Commission oka ou biznesmenn malgas Ravatomanga pe kit Moris. Moris pe apiy for lor FMI pou gagn bann statistik pli presi depi Global Business. Mision FMI finn termine avek enn seri rekomandasion ki viz ranfors kredibilite dan sekter servis finansie morisien. Dan Kameroun, finn ena eleksion dimans, 12 kandida an lis parmi Paul Biya, 92 an, ki ti o pouvwar pandan plis ki 40 an e li pe repoz kandida pou enn witiem manda. Rezilta pou proklame 26 oktob. Madam, misie, bonswar. Dan enn deklarasion lor so paz Facebook, prezidan malgas inn dir li dan enn plas sekirize. Sef Leta malgas inn kit Madagaskar dan enn avion militer franse dimans. Prezidan franse Emmanuel Macron, ki ti dan Lezip, pa'nn finn konfirm sa linformasion la. Nou fer lepwin avek Megan Ponapanaiken. Kriz politik dan Madagaskar finn konn enn nouvo devlopman sa semenn la. Zay no antony. Tony oa dia niantso. Prezidan Larepiblik finn pran laparol an direk yer swar atraver paz Facebook Laprezidans, enn mesaz avek 3 zertan retar. Sef Leta malgas pa finn anons so demision kouma finn reklame par mouvman kontestasion Gen Z. Li finn dir ki li dan enn plas sir, me pa finn donn okenn detay lor landrwa kot li ete. Pou premie fwa depi ki li finn vinn o pouvwar, diskour Andry Rajoelina pa finn difize lor televizion ek radio nasional. Anplis de sa, prezidan malgas pa finn konfirm ni infirm informasion selon lakel finn exfiltre li atraver enn avion larme fransez. Dan Sharm el-Sheikh, dan Lezip, pou some lor lakor lape Gaza, prezidan franse Emmanuel Macron finn osi evit kestion konsernan enn evantiel exfiltrasion. Je ne confirme rien aujourd'hui, j'ai deux messages. Je pense qu'il est très important que l'ordre constitutionnel, la continuité institutionnelle soit préservée à Madagascar, parce qu'il en va de la stabilité du pays et des intérêts de la population aussi, pour que la communauté internationale puisse continuer d'aider. Je veux ici redire au nom de la France notre affection à l'égard de Madagascar, notre attention et notre affection à l'égard de cette jeunesse et notre grande vigilance aux côtés de l'Union africaine, de la SADC, pour que la continuité institutionnelle et l'ordre constitutionnel soient respectés. Prezidan franse finn par ayer evok preokipasion so pei par rapor a sitiasion dan Madagaskar. Zisteman, dan so diskour, prezidan malgas finn de nouvo lans enn lapel o kalm. Li dir ki li an negosiasion pou ranfors aprovizionnman an enerzi dan Tananarive. Passport and Immigration Office pou bizin inform Financial Crimes Commission oka ou biznesmenn malgas Ravatomanga pe kit Moris. Li ti ariv Moris dimans gramatin boner abor de so jet an konpagni ex-premie minis malgas. Bann koneksion morisienn de bann pasaze malgas ki finn transfere depi Madagaskar dan lanwit samdi a dimans, zot aktielman reserse par bann lotorite. Lidantite de bann personn ki ti prezan laeropor sa zour la dan salon Jet Prime a larive de sa laparey la, parmi ti ena de Morisien. Bann detay avek Selvina Chadien Sanguili. Latez enn laterisaz irzans ankor sou investigasion, se ver komite dakey salon Jet Prime dan lanwit samdi a dimans ki nou tourn nou regar. Nou anmezir afirme ki ti ena kat personn pou akeyir bann pasaze, swa de resortisan malgas, Lovanirina Ravatomanga Rabetokotane e Andre Patrick Rabetokotane, ki tifi ek zann biznesmenn Mamy Ravatomanga, ek de Morisien, Louis Raymond Daril Rivet e Gilbert Noël. Kontakte a so size lor sa prezans la, Gilbert Noël dir ki li pa anmezir konfirm sa linformasion la. Prezans kat personn a lakey les prezime ki zot ti deza kone ki sa avion la pe vini. Eski konpagni Jet Prime, spesialis servis daviasion delix, ti informe? Kontakte zordi gramatin, Chief Executive Officer Steven Chelen finn dir nou sesi: Mo pa pou kapav dir zot nanye a sa size la. Enn sinp lapel dan resepsion Jet Prime les konpran ki, de manier zeneral, larive enn jet prive bizin signale 3 zour alavans, seki permet efektie bann prosedir otoriz aterisaz. Kanta lalis pasaze, bizin fini soumet 24 er alavans. Enn reportaz signe Shehzad Drummond ek Selvina Sadien Sangili. Moris pe apiy for lor Fon Moneter Internasional pou gagn bann statistik pli presi depi Global Business. Mision FMI finn termine avek enn seri rekomandasion ki viz ranfors kredibilite dan sekter servis finansie morisien. Bann detay avek Abdel Bolaki. À la demande de bann lotorite morisienn, le Fonds Monétaire International finn konplet so mision asistans teknik lor armonizasion bann statistik du Global Business dan bann kont nasional. Statistics Mauritius ek Labank de Maurice finn answit aprouv bann rekomandasion du FMI pou revwar lametodolozi de konpilasion de bann done dan se sekter stratezik. Lobzektif, prodwir bann sif pli fiab afin ki ranforsi lakonfians bann investiser internasional ek lakredibilite du sant finansie morisien. E Dokter Mavis Jagannath, kifer li osi inportan pou nou ena bann data tre presi pou se sekter? Le fair data, the true and fair data, se sa ki li inportan. Sinon, se nou kredibilite an zeneral, le kredibilite de Maurice ki an ze. Li kapav pa intansionel ke sa inn arive, me dan bann azans internasional, li met nou kredibilite, mem o nivo FMI, o nivo kouma Moody's, kouma nou kapav trouve. E donk, nou pa bliye ke isi osi, se Moody's kan pou get sa, li kapav, parski dan so metodolozi Moody's, par exanp, li ena le kote gouvernans ki li gete. Rapor FMI pe met osi an avan le pwa du Global Business dan lekonomi nasional avek enn kontribision estime a 8,4% du produit intérieur brut. Sa inisiativ la, li dan kad lademars gouvernman pou amelior lakalite ek lapresizion bann statistik ofisiel de Maurice. Lotel Royal Palm Beachcomber ki sitie dan Grand Baie inn selebre so 40 an dexistans. Se enn etablisman sink zetwal ek azordi so kliantel se plis bann ki abitie al laba pou bann vakans ou sezour. Dan lemond, enn zenn lor set ki aze de 10 a 19 an soufer de bann troub mantal. Depresion ek anksiete figir parmi bann troub prinsipal de sa group laz la. Dan enn rapor pibliye an septam, l'OMS inn koz lor irzans met an plas bann stratezi pou reponn a bann bezwin de bann adolesan. Bann detay avek Farah Kounay. Koler ek konportman inprevizib, pou laplipar dimoun, se bann sign ki souvan mark zot pasaz depi lanfans ziska laz adilt. Me bann sanzman fizik, emosionel ek sosial, antrot, kapav fer bann adolesan vinn vilnerab a bann troub mantal. Dan enn rapor pibliye lemwa dernie, Lorganizasion Mondial de Lasante dir ki enn zenn lor set ki aze de 10 a 19 an soufer d'enn troub mantal. Dan Moris, ONG Konekte lans enn lapel pou enn meyer ankadreman de bann adolesan frazil. Enn zenn ki souf troub de sante mantal, li pou a risk pou tou le lon de sa vi. Donk, li pou pli frazil e vilnerab. Donk, nou bizin, antan ki pei, antan ki institision, antan ki kominote, investi lor bann bonn pratik de sante mantal pou evite ki nou gagn enn troub de sante mantal. Par exanp, nou bizin gagn bann sant dekout gratwi kot bann profesionel aksesib pou ekout bann zenn. Nou bizin gagn plis lign servis dekout gratwi. Nou bizin gagn dan bann lekol osi pli boukou sipor psikolozik, bann program pou ed bann zenn exprim zot, pou ed bann zenn devlop bann kapasite pou zer zot bann difikilte. Selon l'OMS, lanksiete ek depresion zot parmi bann prinsipal troub mantal. Li finn osi signale ki bann swisid, trwaziem koz dese parmi bann zenn de 15 a 29 an, ek Moris pa epargne. A Moris, o sin de servis Konekte, nou trouve ki ena enn os de konportman swisider, tant o nivo de panse, bann tantativ de swisid ou swisid konplete. Nou kone ki 13% de swisid li di a enn risk dantrennman. Li enn lie de frazilite kan ena enn swisid dan enn kolez. Donk, nou bizin ena enn protokol e nou pibliye enn manuel ki nou apel manuel de postvention pou intervenir e zere bann konportman swisider. Parski kan nou kapav detek li a tan, kan nou kapav akonpagn zenn avek so fami pou prevenir le konportman swisider, li enn manier pou ki sa bann konportman swisider li diminie. Li primordial pou reponn a bezwin de bann adolesan ki soufer d'enn troub mantal. Sa pou permet zot travers sa peryod depi lanfans ziska laz adilt avek mwins difikilte. Dibwa Koze, se enn antrepriz familial 100% morisien, se enn menwizri pa kouma lezot, ek li fer parti Made in Moris, spesialize dan fabrikasion bann meb ek bann obze dekoratif. Sa lantrepriz la inn gagn sa label la apre 6 mwa formasion intans. Inkirsion dan sa lemond la avek Soumera Okbarali. Kot bann Nicole dan Vacoas, menwizri li plis ki enn metie. Se enn istwar de fami. En fin de confinement, ma belle-mère qui était à la maison parlait avec sa sœur au téléphone. Et Stéphanie a commencé à lui montrer les produits sur le téléphone. Et là, il dit, Dibwa Koze kot zot. Et nous, ça fait 2 mois qu'on cherchait des noms qui soient accrocheurs, en fait, pour donner un nom au business. Et là, on a chopé ça, c'est Dibwa Koze. Me se sirtou apre pandemi Covid-19 ki sa lavantir la finn pran enn nouvo tournan. A sa moman la, Frédéric, ki diplome an menwizri ek bwazri, desid pou pas enn kap, kre so lantrepriz familial lor so savwar-fer ek so pasion pou dibwa. Komansman ti bien prometer, me rapidman finn ena enn defi. Ti bizin inove pou kontign existe. Il y a beaucoup de compétiteurs dans le domaine. La mélamine et les panneaux de particules est venu bouffer un peu le marché du bois parce que moi, j'aime manipuler le bois. Mais Dibwa Koze est venu s'implanter comme subsidiaire parce qu'on fait tout ce qui est produits de décoration, plateaux, et cetera, parce que c'était difficile. Je crois, san Made in Moris, mo pa ti pou zame renov latelie, mo pa ti pou met latelie an plas d'une manière fonctionnelle, au fait. Stéphanie, so madam, okip ladministrasion, tandi ki zot garson Hansley okip kote marketing. Apre enn formasion intansiv 6 mwa, Dibwa Koze finn gagn fierman label Made in Moris, enn rekonesans savwar-fer lokal ek lespri inovasion morisien. Apartir sa semenn la, enn siman ki ena mwins karbonn pou vinn lor marse. Kolos Slag Cement, li adapte a bann gran proze infrastriktir ek konstriksion bann lakaz. Se enn alternativ ki dirab dan lindistri konstriksion ek li pou 6 roupi pli ser kouma sima normal. Dan Kameroun, finn ena eleksion dimans, pre 8 milion abitan finn apele pou vote. 12 kandida an lis, parmi Paul Biya, 92 an, ki ti o pouvwar pandan plis ki 40 an e ki li pe repoz kandida pou enn witiem manda. Bann rezilta ofisiel pou proklame le 26 oktob. Bann Kameroune finn al vote dimans ek pre 8 milion elekter pe vot, swazir zot prosin prezidan parmi 12 kandida, don le prezidan sortan Paul Biya, 92 an, ki pe brig enn witiem manda de 7 an. Fas a li, 11 kandida, parmi so ansien minis Issa Bakary, ki pe sisit enn langouman inatandi. Le Konsey Konstitisionel ena ziska le 26 oktob pou proklam bann rezilta definitif. Ek pou rapel, an 2018, sa finn anonse 15 zour apre le skritin. Lartis nizerienn Otobong Nkanga, 51 an, inn fer so premie expozision parizienn dan mize art modern. Akot li finn met laksan lor bann tromatism ki finn koze par kolonizasion. Nou al get nouvel letan, enn divan pe soufle dan nou larezion, aswar letan pou zoli. Demin matin pou ena inpe lapli ek dan lazourne letan pou zoli. Soley pe leve 5 er 39 e kouse soley 18 er 12. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.